Ali, you are. Siia kõik tänased mullamaadlejad! Come on, publik, aplausi! Aplausi jätku! Ei, mehed ei pane käsi ära! 20! Kõige tublimalt! Naistudengi! Mis mida eelmise aasta vastus võitja vastu suudetakse? Surme sõbralikult kõtt! Publik! 3, 2, 1 ja startame! Ühtumist-visti! Jätkame! Järgi unustage! Sureme nüüd erisaadet! Me peame juba täpselt teile kuuest surume käppa ka! Ai, ai, ei mängi kuuega! Ei mängi kuuega! Ei ole või ei eksi? Ei ole? Mari on 100 korda teine olnud. See kõik! Hea publik! 3, 2, 1 ja läksime! Ühtumisti! Ühtumisti! Siis ma saan aru see pikne rõu, millest räägitakse ka loos. 3, 2, 1 ja enade kuuma! Püsti! Püsti, püsti, püsti! Püsti, püsti! On kõlanud, mis tähendab, et Ali Islamovets Tallinna Ülikoolis saab edasi! Tee aplausi! Võidab Mari, sina võidab Marinele võit! Marine läheb võit! Teine, kes võidab, sina või Mari! Mari võidab! Näed, kohe on öelda, teeb nüüd nii kokku ennem järelikult! Ma kaotustan, et nüüd on tulemas üks täna õhtu parimaid matse! Ehk siis, Mari ja Reine!
si, seisimme ne pois sinua rankkeen juurikana! Mistä, mistä, mistä? Kohtunikku otsus, 30 sekundit lisäaikaa.